Is beag duine atá ná rá gur nábhdar timpeall na hÉireann. Well, tá an dúchláin seo chuirtear ó scóir grúpa daoine ar mhaithe le forbairt na Gaelscoileachta ar fud na siúra, agus tá mise chun tríal a bhain deas chomá. An dúchláin a bhí rón ná Snámh in nach chundaigh sa tír le cósta. Cé far thucair tú an Snámh seo dhéanamh? Bhí sé trína ceithre bliana hin agus bheith héananas mar chomhlaí an seo Marcus McCrory. Ag sí pub ihe déananig éigen. Is bhfuil ggéir teach níos le dúchláin nua. Sníos an tosan am bhí sé bhaile níos leis. Nás tú héan? Tá lucht orsa? Anyway, cinú é dhéanamh agus bhí sé dóchlog bhaidin agus nuair dhéanamh cinine mar sin ag dóchlog bhaidin is gáid túthaí. Rinne mar seo gáil bliana hin na grúpa beag. Bhí hartar dosain duine being an ocean agus rinnemer é ar mhaithe le níos go dúnfáring. An nuair seo leathan mar wacha is tá gá dhéanamh ar mhaithe le cúsaí na Gaelscoileachta ús heas a gohair na scolanna sin nach bhfuil fáil ahantas ón dá rialtas. So ein airgad a bhán ófar agus éon brabús i dheochaí níos de thuirad na deir seachna cathra é ar scolanna lámhaige atá fáinú gan ahantas. Duine is fithe a ghlac páirt san iomlán. Curú síos mainiam in mainian, curú ceisir an ceapú bhí Snámh agam agus nuairspa go Snámh agam dúir duine an opsin daine mís. Agus fáinne na Gaelscoileachta tá sé de gurí airgad a thógáil aitheantas agus de hacha agus anmhain teagam leis a Gaelscoileacht le blianta fada nuas fu bhí gurí taú leis. So gur bhóchan amspar agam a gidir a seachtain agus nach raibh aon baile éalaithe agam so bhí an ligintá mar go tíos teachta ré. In áiríar an fágur hanna chu séar seo ná má gal ar an smíine bhtata bhíirde. Smíine tá ag ahantas agus ag taú chu sé lis gan ná gailge tá sé bhás a séir. Sin an sort baistú a bhí agan in ar thoisiúid. Tá mí intasasta leis an tar when mar ansparí as bhí crackínta agin. Tá siad a gcónaí fuair tá an corpa sé dal a daithí ar an isis socha. Agus cé méid deile tá páci agam? Tá cúntainn dún, cúntainn lú, cúntainn mí agus bláchaí ag an deire. Agus baby tréis Snámh é seachtaí ag cúntainn. Agus ládi muis a rai, man táid is Snámh. Agus céidir an rud is Jackra faoin deir seachtainna? Cóúidir. Rud be acras tó go ná caiid an a bhí is sé go haine sin bhéir ní a bí go agus ná bhí se nó bhí deir seachna anhha. Agus ládi muis a rai, man táid is Snámh. Is Spanish is Snámh, don't show, got you a contain, let costa. Cén chuí maithíonn tú agus áiteáin páci agam? Maithíonn fuair. Agus nílas agam am bhfuil méid sásta nach bhfuil a canhhain eile le deanú, nó nílas agam mar bhfuil am céanú, mar go gaithí méid canhhain eile dhéanú. When mé ansol go dú agus rint na trána, bhí rint go níos fearr na ceile. Háin an ceol ar an bos go mórlam agus beidir is sé an ceol ar a bos a cebna hí mé níos múna ruidir bí san amatála seach. Tá sé seo an ceann dearnach tá muid tuirseach agus fór so tá muid ag súil go mór leis agus sin é. Stop going Go Kiri, no Linda. Standing with the right, August standing with the right, August standing with
bhí sé anúir caméra. Níos an cén cuiar in na duine seo é gan wetú seú mar tá sé an ó ach is crack ítach bhí an agus há sé go mór agus fair play de gatainna seo rinn siad an job.